Tu kan hmumi hi Thantlang peng Tikir khua i hleikahṭhi an tuahnak ding inn le hma vialte si. Hika vialte i facang le a dangdang cin an thlak dingmi caah hman ding tiah hika hin Norway in rak tlungmi Pu Uk Lian Ceu nawn a tuah cuahmah lio si. Cu nawn a tuahmi kong he pehtlai in The Chinland Post nih tonbiaruahnak kan rak ngeih lai. Hihi nawn tuahnak ca i a sermi innpi a si. Atu hi hi chung i a tuahmi nawn vialte kha hika i an cinthlak hnga dingmi facang le a dangdang ah nawn an pek hna i tihin an er cuahmah lio a si. Hitihin anmah i tikir demi ti kha sihniang nih ti an lakpiak ṭhan hna i tihin inn thlaknak ding le zeitindah vawlei ṭha seh tiah nawn a tuah timi kong he kan tonbiaruahnak kan van neinak si te lai. Hihi nawn vawlei chia ah facang kung tete pha in hitihin zeitindah nawn a tuahmi kong he pehtlai in kan van hngalh kan van hngalhnak caan si lai. Hika lei hi Hnahchawl vialte si hnahchawl a carmi vialte kha tihin a phahter hna i khan cinthlak ding kong hi a si ti lai. Atu te The Chinland Post in si vai atu i timhtuahnak kan neimi vialte le Atu hi zeitindah mihin a phah le mah kan phah ruangah zeitindah vawlei zong a ṭhatter. Cun atu sihmio nih an tuah dingmi kong le na tuah dingmi hi zeitindah timhtuah ding na timhtuah cuahmah si? Simi hi kanmah trace project kan ti lai maw? Zei kan ti lai? Direct seeding mu, direct seeding kha a kung ṭhial ti lo khan. Zei kan ti lai khi amah nih cun saipi pawl nih cun an cun an ṭhial ah an er hmasa an ṭhial si lo maw? Ṭhial lo in khan direct in khan teta na ding ha. Kanmah kanmah labor teta ding nak ca khan direct bak khan cin thlak tein khan tlanglo thlak tein khan i thla seh kan ti nak si ko. Kan test le tu hi tak lo te lai. Si si. Atu i facang nan thla cang ma? Kan thlak cang tu hi. Facang nan thlak cang i. Kan thlak le chaklei khi cu capawl pawl kan khuh capawl khi khuh kan duh na capawl kan nei lo. Si si. Nan thlak na ni zei dah cang lai? Tu hi kan thlak nak hi nili hrawng cang lai nili nili ni nga si cang. Chaklei khi cu a kheu mi sin um pah cang. A kheu lo mi zong um le mi hi. Oh. Chaklei zong cu. Ah, hi leng in a dang non pekmi um ma? Um lo zimi ka pe lo mi hi. Non pekmi na nei lo ti. Ka pe lo ti. Hika hi facang tete nan thlakmi cu. A mang cu mang pah cang ko. Oh. A tuan tuk rih le facang cu an chuak cio rih lo. Hi khika lei i non na tuahnak kong he pehtlai in hi zeitindah non na tuahmi na tuahnak kan van zoh hmasa tuah lo. Chunglei khi van zoh hmasa usih law. Zeitindah hi pawl kan pek ti kha maw? Ani cu Simeon nih ermi si. Non non na pek ko lo ma hi a lakmi tete ummi hi non si ma? Kanmah a si a hang kan toih. A hang tu na toih te. Compost tea kha kan toih mi si. Ah, okay, okay. Na van kan chim ṭhan te lai cu. Atu kan luhnak ding hi amah i nawn a tuahmi a kan a van kan chimnak si lai. Zeitindah an tuah, zeitindah a pek ning si ti bantuk kha. Hi ka hi nawn tuahnak i hmanmi pawl si lai. A hmasa in zeitindah na tuah timi te kha kan kan chim lo. Hnah hling a phuntling kan char. Kan tuah kan ti la maw? Mah hring phuntling kha tling tein a zei paoh hringmi paoh. Zei ruang dah tlin cu hau? A phuntling hauhmi cu tu microorganism pawl kha kan herhmi kan rungrul pawl kan ti la maw? A phuntling ah khan phuntling kha kan duh ni si a tling a tling Rungrul phuntling seh ti kha kan duh cuangah tling seh ti kan duh. Si si. Phunkhat lawng la khan cun phunkhat lawng um la sa rungrul kha tam dih la kan duh mah ruang kha si. Okay. Cun a carmi kha khat te hin. Mah kha hringmi si tu hi a carmi. Carmi, carmi te. Carmi an lak mi ti si. Phuntling ko phuntling cu bak ve. Si. Ni a carmi cun a car an lak mi si. A car zong ah khan phuntling in a carmi kha an kawl dih ko. Phuntling ko kha. Phuntling. Tu a ruang cun hi Cun khika zong khi zei ah dah mah khi zei ca a carmi chungah aa tel ve lai ti. A tel ve mi si. Si. A carmi kha phuntling. Ahcun zeidah na hman si cu cawi. Mah kha kan nih tu hi kan hman kan neih mi hi ar ek tlawmpal kan nei. Ar ek ar ek kan nei caw ek tlawmpal kan nei. Maka hi ar ek le caw ek tete an hman chihmi si. Caku pawl zong kha. Si. Caku kha. I caku ciapha te bantuk zong kha maka nun tuahnak kha hman ngami si. Hika hin kan hmuh ahcun tarinca newspaper hman ti lomi pawl zong kha hika hin an thli hna i rak kan tuah si. I hika lei na tuah ciami pawl kha zeitindah na van tuah timi te kha voi thum na le cang ti. Khi a leng ah khan zeidah zeidah Tu hi tuni hi khuai. Tu kha Tuni a pu cheng hi. Nihin a pu chin kha. 30 na si tuni hi. Hai. Lum pah ma. Nihin hi zeidah phak tiah cun 30. 30 phan. 30 si lam kha kan van tah tuah lai. Hei tlo dah tuah ciami lim timi kha. Daih lei cu si cang. Ni kan let ti dah lo. Mah hi ukte nan leh ah hin nan phoih ma. Oh si ka te hin a ṭem nak te hi si ko hin ka te hin. Nan phoih le nan leh khan. A tah hlan ah khan Kan phoih le. Degree Celsius 30 si le tu hi a kai cuahmah le. 55 te. 55 a dir. 56 tlawmpal 56 ah dai a daih si. I hi zeitindah mah pakhat nawn pakhat chuahnak ca hin atu hi zei nawn ka ti ko lai maw zeidah zeidah na ser timi ti kha. A si mi hi kan kan duhmi cu rungrul fawinak cu rungrul kan kahter kan ti la ma. Rungrul kan ser. Si rungrul kan ser. Kan ser si lo kan kan ser tiah cu kan pat la cu. Kan Kan kahter. kahter. Hnah hring hnah ro kan lakmi chung ah khan aa telmi rungrul tete kha um ciami si. Amah um sami kha hika chung hin kan setter a ṭha lomi kha an thi ka hin kan thianh. A ṭhami kha aa lim tikah zong a nung kan um peng. A ṭha lomi cu tam deuh cun thi la. A thi lomi zong um ve ko la tam. Sinain khan kan si kho tawk kan thianh cang. Belh ci te hna zong kha ka chung aa tel ti la lo. Kan thianh dih cang. Cun chim ahcun le mi hi process hi ni 20 le ni khat hrawnghrang cun aa lim ding si. A zei pawl a chusa zei pawl zeitin zeitin dah na tuah hna? Cu tu hna hring kha kan nih hi facang ca hman kan duh le facang le ka um ca kan hnah ro kha cheuruk kan paih. Cheuruk. Cun atu i car kha cheuthum. Cheuthum. Ar ek kha cheukhat kan ti lai ar ek cheukhat. Cheuhra ma ta khan. Cheuruk. Cheuruk cheuthum cheukhat in nan paih i. Atu usa chia si ruang kha ar ek kha cheukhat tam deuh pi kan paih. Chia deuh le ar ek kha. Cheu hnih le tan hrawng kan paih. Bung hnih le cheu. I atu bantuk kha zeitindah na van tuah tikah hin a chungah hin rungrul pawl nih khan vei facang kung maw a dangdang kung pawl kha a chungah facang a ṭhattertu ding rungrul kha kan karter tinak si lai ti. A si e, a hmaanmi si. Kan herhnak a ruang cu kan vawlei hi a ṭha ti lo cu. Na hmuh ko le kan vawlei ka vawlei sen bak si le. A cung i mi si kan nei bak lo cu. Ṭha bak lo mi si kan thlai ṭha ko lo. Tlawmpal te lawng kha ṭhang kho. A vui lo. Mah te ah khan Dapmyoza kan pek ti le dapmyoza kan pek ding ah khan cun kan vawlei hi kan siang fawn lo. Cu pinah hika ummi khuami nih hin khua dapmyoza cu an lak la puta puta si tla an phian khawh na mah nih. Mah tikah khan fawinak chim ahcun a sa ṭhu kan ti la ma te tabau ah organic bak in khan a si khomi si mi. Atu rungrul a chanbau mi te kan vawlei a chanbau mi cu zeilo ke organic matter pawl kha um ti lo cu an fonh mi cu an hui dih cang. Vawlei hrim bak si ti ah khan ka chung khan kan vawlei ah cun kan herhmi nutrient cu um ko cu kan nei ko. Sihmanhsehlaw thlai kan thlakmi nih khan mah kha nutrient kha vawlei chung a la kho ti lo. Mah kha a la khotu ding mi kha rianṭuantu minung rianṭuantu lo tama kan herh. Mah atu ni rungrul kan si ko. Mah rungrul pawl nih khan atu i vawlei chung kan vawlei chung ummi nutrient kha phuntling mu NPK a tling zapi tein a herhmi poah kha thlai nih a herh timi kha vawlei chung a kan lakpiak la le atu i atu i thlai kan cinmi kha amah tein a pek ko la le kanmah nih kan tuahmi hi cu mah kha atu i rianṭuantu ding pawl Lotama kan karhter kan ti la ma kha si ko kan siam. Hi atu hi Laitlang lei kan vawlei hi lova in ti lova in khi aa ṭhialmi vei kan tuah van tuah tikah hin atu hi hi bantuk tuahnak thiamnak kan van nei ah hin zeitindah aa ṭhial lomi dum tuahnak ah zeitluk dah kan ṭhathnem hnga? Ahcun kan rak tuah pengmi lo kum chiar lo kan vat le Vutcam kan chuah le vutcam in khin a thlai kan thla tawn i vutcam ah zei dat dah um le i mah pawl khi kum hnih kan tuah cu lo cu a va ṭha tawn ti lo cu. Mah kha zeitindah na hmuh ning si zeitindah? Mah zong kha keimah ka hmuh ning ahcun vutcam in kan cawmmi si ko cu thlai an thlakmi cu vutcam le a tang i a hmawn lawng a ṭha ve cu a hmawng lomi langlo te hna khi cu a ṭha ve lo cu mu. Zei ruang dah ṭhat ti ah khan cu keimah ka hmuh ning ah khin cun khaka i a rak um cangmi thingkung a rak ngen cang si ah khan cun atu organic matter pawl kha a chah a hlua tampi um hna cu ve. Mah kha a hlua kha a cung kha an sam an khangh tikah khan a zapi te cu vawlei tiang cu a kang la lo cu. Tlawmpal cu an tang a kang a kang hmanh seh tlawmpal a tang cu organic matter pawl kha mah kha nih khan a cawmmi cu kum khat ca cu a daih cu. Cun mah kum khat ca daih ti hmanh khan kawm zong kawm zong an tuh zong ah naih tein an tuh lo cu naih tein tuh hna seh a ṭha lo an ti seh ko cu a vui lo ti si ko cu. Mah ti ah khan hla pin tuhnak cu mah kha ka ka hram kum khat an thlak mi nih khan na pe pat le ma ka ka hrawnghrang pat le te te pat le maw ka ka hrawnghrang ummi nutrient kha a hman dih ko cu. Ka ka ummi dat kha mu a hman dih a kum hnihnak ah um ti lo ma kha dat kha mah kha ruang khan si keimah ka hmuh ning ah. Le atu mah ruang khan tlanglo atu i tlanglo pawl zong hi fawinak chim ahcun atu i a nungmi rungrul vawlei ṭhattu rungrul pawl hi van khumh ṭhan hna selaw a ṭha ṭhan ding si ko. Mei an khangh, mei an duah tikah khan cun an thi dih cu ka pawl kha tam deuh cun thi cang cu. A ṭha lam lawng an tang cu. Tam deuh cun thi ko. An thih tikah khan thlai kha a kum hnihnak norh ngah ti lo mah ruang a si timah. Atu lo kan tuahmi le tlanglo tuahmi vialte ah mah nawn hi ṭha te ti kho selaw vawlei kha an hninghnoter ṭhan lai i a ṭha ṭhan lai tiah ti khawh si lai. Si si ko si ko. A hmaanmi si mah kha. Hihi hi kan herhmi cu biology si ko cu. Biology vawlei tang ummi a nungmi food web mu kanmah ca rianṭuantu mi complete herh ve. Bacteria lawng zong kan herh lo cu, fungi pakhat lawng zong ngah lo cu, protozoa namato pakhat te lawng ngah lo cu. An zapi tein tlamtling tein um ve hau cu mah hna pawl kha. Le atu kan zut hika chungah hin atu ka chimmi vialte bacteria, protozoa, namato, fungi a zapi tein khan ka hi complete kan zuat mi si mi hi. Mah hi hi a zeidang hlei nilan a zuak khomi si lo, aa siam khomi si lo. Duh zong duh lo zong ah hitin tuah hau mi si. Mi hi composting process si ve ko na tein khan tlawmpal te aa dannak cu composting kan ti tikah kan nih hi hi thermo compost kan ti la maw? Temperature ṭha te i sanitary tein a tah i tuahmi kan si. Kawlram zong ah tuahmi an tampi ko mi hi. Mi hi milan pakhat ti lawng si fawn lo. A tam a cheu cu sazung pawl hna company pawl hna cu ngan pin khin ti ti pi mu rul pin khin an tuah le retro set na khin an le kha zong an lam um ko. Sinain khan a tuah dan ca khat dih. A herh bikmi cu mah kha temperature te kha amah amah a caan te a leh caan te um zeizat ni zeizat ni zeizat chiah ding mah kha te kha zulh ve hau ve. Mah kha lawng ah khan kan duhmi rungrul kha a ṭhami kha kan siam khawh. Cu si lo ah khan cun bukasi bantuk a cang ko la mi hi. Leh lo i ti uam sawh nu uam sia khan cun bukasi si ko la. Mah kha zong a ṭha tho. Zeihmanh zeidang nunnak cu a ṭha ve ko mah zong. Sihmanhsehlaw mi cu bukasi nak in khan bukasi a si sura ti kan phang kan hi cu a thu sura ti kan phang. Bukasi cu a thu cu ma tikah khan hi cu a thu lo. Hngawngtang vawlei bantuk khi te ding si. Mah tikah khan hi fawinak chim ahcun rungrul a ṭhalo na siam sia khan cu a thu la. A ṭha sia khan cun a rim hmui la mah kha si ko. Hngawngtang vawlei bantuk a rim hmui la. A khala ta zeitin dah chuak te lai? Coffee 70% coffee zong khi chuak na. Ke chocolate 70% chocolate ke a nak tuk lo mi. Ke coffee zong ko coffee coffee zong ke a dum coffee dum khi ti la ma. Kan se ya khai nu. A cheukhat nih hin nawn hi an tuah cio le i hi zei ruangah dah hi nawn hi a biapit deuh i hoi nakin maw minung kan caah a ṭha khun tiah na ruah? Non hi cu non hi cu an tuah cio le tu kan nih hi cu a min hi kan hei neih lo ruang khan non hei ti ve le cu lai min kan mi cu non si lo cu non kan ser lo. Non a tuah tu non non a siam tu ding mi rungrul kha kan ser bia si. Tika tlawmpal te ca a dang te atu non na ti ah khan zungzal na toih hau cu. Kum khat kum khat na toih peng hau. A chu sa te zong Thlai ca zeidah a vitamin hi nih hin zeitluk dah ṭhatter deuh i mah kha tlawmpal kan si. Atu non na timi ah khan cun nangmah na pekmi zat te lawng kha ei la cu mu thlai nih khan thlai na thlai na thlakmi nih hin a nazi a second ani hin zeibantuk dat a herh timi hin a thei lo cu hohmanh a thei min um lo. An ruahnak lo NPK hrawnghrang khin an zi kan kan hel ko tu hi. Potassium hrawnghrang khi mi kha khin mi rungrul pawl na thlah sia khan cu rungrul nih khan zeidah mah kha thlai nih zeidah herh timi cu amah nih an theih ciami si cu kanmah nih tuaktan hau ti lo. Mah tikah khan thlai na thlakmi nih amah duhmi te ei peng sia khan cu a ngandam ko la cu. Na eimi zong kha organic 100% si pinah khan na ngan ngandamnak cu si fawn la. Kanmah ca zong ah minung ca zong ah ngandamnak zong a ṭhami si. Vitamin a phun a tling lak ahcun kha. Si phun khat lawng na cinmi, nitrate pakhat lawng na pekmi le ammonium lawng na pekmi thlai na ei ah khan cun khaka cung na eimi a theipar kha a vitamin aa telmi kha a tlawm te ve la. Hihi biology lei in khan fawinak chim ahcun food web tling te bak na thlah i na zuatmi si ah khan cun na cinmi si ah khan cun a tling la cu nangmah na vitamin zong kha theikung cu mi vitamin zong a tling dih la. I hi zei pawl dah kan pek khawh mah nawn hi kan tuah tikah a tlawm deuh a tam deuh ti um maw? Mah kha ṭhatnak cu hihi cu a tlawm deuh tam deuh ti nei ti lo. A tlawm deuh tam deuh tampi hi kaa cung zong cin khawh si. Kaa cungpi zong hin cin khawh si. Ani cu tam tam tuk paih ti zong um lo, tlawm tuk paih ti zong um lo. Tu hi a sa ngai ko tu hi. A that ti um lo te. A mawng khi na cazat na cazat nan paih la ti um lo. Hika hi a chunglei cu a sa ngai te. 60 pei si cang cu. 60 sila 60 cu a sa. A khu in a khu thluahmah. Maka matuning te si ahcun 60 si ahcun thaizing lei hin cun nizan na leh sile thaizing kiptu kiptu cu leh hau ṭhan la mi ti sat sia khan cun. Sa sa cang sa sa ṭhan. Sa tuk sia khan cun khan kal ta ṭha lo. Atu kan halmi kha khoika poah ah pek nga ti cu a tam la tlawm ti um lo ti. Um lo um lo tam tlawm ti um lo. Khoika thlaici da duh bik ti zong ma. Zei zei thingkung thlaici da duh bik ti. Si si ma kha mah ruang khan a chu sa te kha na atu bantuk hnah car hnah car pawl tam deuh na paih sia khan cun ni she pin cha si ko cu. Strawberry hei ti pawl khi Thopat thopat ni mu zong ta hei ti pawl ni she pin cha khi wa u pawl ma pawl ka cing sen ti khan cun hnah car tam deuh hau. Paih la. Atu i chau pu ho mu chau sa 60% maka hnah hring to pawl sho ko la cun an tam te hna lubuk te hna ka tuah sen ti sia khan cun na sho ve la maka car a ro mi na sho la hnah hring kha tam lo na chap la a ro mi kha lepu hrawng na paih la a hring mi kha lepu hrawng na paih ve la za cheu za cheu hrawng. Ni zeizah hrawng hrawng ciah mi? Mi ma mi hi ni zei hrawng hrawng ti cu nangmah chi ne ya se chi ne ya temperature a kai. Ni 20 le ni khat i thlakhat he thlakhat hrawng kan ti la ma thlakhat thlakhat hrawng hrang hi cu punghman te tha te na tuah kho cun thlakhat hrawng hrang si ko. Le na tuah dah khan Mah i tuah ningcang ah khan zei thli zeitin dah zeidah ralrin haumi um? Ralring haumi cu lelung nga lo. Thli thli plastic i biatak te van tuam nga lo. Oxygen ṭha te luh ve hau. Kan lehnak a sullam cu mah kha leh hau timi cu atu bantuk a van sat ah hin rungrul kha an karh tuk cang cu. Rungrul tu puan hung kha tam tikah khan a chung i hika chung i ummi oxygen kha tlawmpal cu a dih la. Mah ruang khan leh leh thal piak te khim si kan leh thal piak tikah khan oxygen kha a thar in khumh ṭhan ko cu. Mah cu moisture zong kha te ti zong kha mi hi ti hi nga se ah khan ti a tel hau cu. Mah kha ti zong kha ka peih ka chap ṭhan la leh tikah khan. Ti toih ṭhan hau ti. Ti tlawmpal teng toih ṭhan. Tampi toih nga lo. Ruru kha minung he kan i lo ko cu. Ti zong duh ve, thli zong duh ve. Mah kha thli an hmuh lo cun thi dih ko la. Atu hi atu hi na khumi um le khu lomi um tikah khan na khumi hi a di ciami maw si maw? Ciami deuh an si. A lim ciami hi zong a lim cang ko. A di ciami pawl te zeitindah muisam an chuah? Mi na tuah lio cu a khat le na tuah hnu ah tikhin a cheu bak a zor tinak si ti. A si si tlunpi kan tuahmi si le tu se van van tum thuma ko hi. A chunglei cu a lin a sa ti. Sa ti lo dai cang so. Tha cang ko. Tlawmpal te na van chuah tawn. Kan a lim cang ti lawng hin. Hi a tuah ciami cu matihin coffee yong a chuak i hi Amah tein tikhin a vai di ti a mot di ti ko. A mot di ko mi chung. Mi hi mi hi thlakhat le thlakhat thlakhat le cheu sang mi hi. Thlakhat le cheu sang mi. Cheu cu rop lo mi zong um rih su ve. Matuk thing pawl hna cun rop rih lo si hi. Mah pawl he ka tuar nolh tikah khan ka peih ṭhan te ko la. A lenglei vei pawl cu pe nawn ah pei si lo i tuah ṭhan tikah pei ṭhan te ding si ti la si. An rop dih te ko la. Te khan rop mi kha te khan toih sala te ko. Oh, direct kan pei zong nga ko. I hi bantuk tuahnak ding ca ti zeitluan dah cawnnak lei khi na cawn bal mi le cun atu na hman ciami na pek mi hna na hmuh tawnmi ti khi na van kan chim kho hnga ma? A dang ramdang lei Norway zong an hmanmi maw a dangdang zeitin dah an hman tawn timi pawl. Si atu hi cu ramdang lei zong cu hlan lio ahcun tuan deuh ah hin cun kum li kum nga a luan cia hin cun punghman ei si ve ko cu datmyo za le timi si putasi le cimi lawng an ei ko le mah atu hnu a luan cia mi tu kum hnih kum khat kum hnih hnu ah hin biatak tein organic hi an buaipi tuk. Eidin lawng kha an buai tuk cang tu hi. Organism a si ah tel lomi eidin bak kha tu hi an buai tuk. Mah tikah khan tu hi kanmah kan tuahmi atu pungsan deuh hi tam deuh cun ei cang. Organic cinmi lawng hi. Organic cinmi si ah tel lo bakmi. Kha pinah khan atu i cawn ti ah hin cun matu mi ti hi tuahnak ding ah hin cawn dingmi hi a har mi um lo. Keimah ka cawnmi ah khan cun a hang tuahnak tiang maw kan hei cawn le latrun kan hei tuah le zapi thiam khom le zapi cawn khawhmi si. Hra tang hra tang kua tang hra aw nih buai nga hau lo. Ho paoh thiam khawhmi si mi cu huamnak te lawng thinlung te lawng. A harmi zong um lo. Atu na tuah ciami na hmanmi pawl ta zei tluk dah ka hmanmi thei hai le si si zei pawl zei ka hmanmi hi kan tuah ciami atu hi nikum kum sa khan rak tlun lio ah khan kan rak tuah kan rak tuah le dum pakhat te hmunhma pakhat te ah khan tu bantuk inn hmun an cawhmi ah khan kan cuat le kan cin le mi hi kan paih ko cu kan paih le kan cin khawh dih ko um zaw thlai kha a ṭha dih um tuk vawlei san ah hin kan cin khawh dih mi hi paih ah hin cu paih lo nak cu a ṭha bak ve lo fawinak chim ahcun mah kha datmi oza zong kha ka kar hrang khan rak ka hmang ve selaw kan cin khawh ve ko hnga. Datmi oza zong kha a cin kho ko hnga. Sanatein datmi oza hman lo in khan lungwa tabawa organic bak in cing seh kan ti ruang khan hitin kan tuahmi si. Le har zong si fawn lo. I kanmah Laimi pawl tu ah hin ve kan ti lai. Lo thlawh rumro cu kan thlawh rih hna i i aa ṭhial lomi dum tuah tikah hi bantuk hi zei bantuk in dah saduhthah piaknak le A si. Van duhsakmi na nei maw? Si, kanmah atu hi Laitlang hi kakip kan zoh tikah hin. Tlanglo he a tuahmi kan tampi ti cu mu. Tlanglo kan tuah tikah khuacaan zong he amah ti lo he. Kan khuacaan zong amah ti lo. Vawleicung zong atu i vawleicung pi ning khi a lim thluahmah. Khuacaan aa thleng dih cang. Mah tikah khan tlanglo hi kan tuah lo a ṭha cang kan ngol hau cang cu. Tlanglo kan ngol seh ti ah khan cun Amiran saikhin pakhat khat cun tuah hau cang cu. Amiran punghma nih ṭhial hau lo i aa cin khomi thlai kan tuah seh kan thla seh ti ah hin cun pakhat khat cu paih ding cu kan herh ko. Kan vawlei nih a pek ti lo tikah khan ti khua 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 kip in si ko hi Laitlang cu kan vawlei cu tluk ṭha lo le maw ṭhatnak khua cu um ve ko lai. A ṭhat lo tikah khan ṭhatnak hmunhma zong a ṭhat lonak a ṭhat lonak tam deuh. Mah tikah khan atu bantuk i organic hna i kan tuah kan tuah lo i datmi oza hna kan tuah si ah khan cun kan paw kan cawm lo cu. Putasi le datmi oza le pawngsin si ah khan a dih ko la a miak kha ka khan a kal dih ko la. Mah tikah atu bantuk te i kan ah tabai tanai te zong bantuk te hi composting process ten i tuah sela tabawa ni tein ma kha kha wa u hna cing seh tete hna kha bantuk a dang phunphun zong maw theih lengmaw zong phuntling cing khawh si ko cu strawberry zong mah tiah khan khati zapi an kal chia khan cun tabawa ko in cing zong kha Laitlang zong kha a hring hna deuh cang lai cu ti hna ti hna zong kha a reumi a reumi zong kha ti zong a chuak ṭhan khomi si cu atu i atu atu kum khat kum hnih bak i an ot colh i tlanglo an ngol bak an ban siang cu hnu kum li kum nga hin cun Laitlang zong a hring ṭhan ko lai a van hrin ṭhan tiah khan cun khua caan zong kha ka dang a car hmanh ah a ro car hmanh ah kan Laitlang te cu khua caan te hi a ṭha kho ngai si ko keimah ka hmuh ning ah khin ya ti tu kha pumhman normal in a kal ṭhan mi ti zong cu kan har tuk si tu hi ti hna zong kha a reu dih cang cu mu. I khatlei in atu hi na konglam te kha ti kan hal rih lo i na konglam te tlawmpal te van kan chim kho law ahcun Norway ah tah zeidah na ṭuan timi te kha van kan chim kho law. Okay, Norway ah hin Norway hi ka phaknak hi tu hi kum 13 chung ka lut cang. Lut le ka ṭuanmi hi panchan lei zong khi kan tlaih. Cun ti lei zong hi kan kan ṭuan chih. Fawinak cun sipin lei ka ṭuan ko cu. Sipin lei ka ṭuan tikah khan pangpar a hlah sin pawl hei ti tu tak maw phak vawlei pawl kha kan chuah hna le vawlei ṭha lomi pawl kha cun vawlei ṭhami kha motor in khan kan va ṭhit hna. Kan lak hna cun kan chilh ṭhan. Pak thingkung hna kan cing ṭhan. Pangpar te hna kan cing hramh hna kan cing bawlung kuin hna ke hramh hna kan cing ko cu. Kan bantuk pawl ka ṭuan mi si. Saipiu saipiu hi taktak khi cu salo na tin khan aa pehtlai pa kan ti la ma. Le kan khika lei khi tatmyo za kan hmang. Tatmyo za kan hmang. Ruang cu tatmyo za lo khan cun an vawlei kha a ṭha ve lo. A thi cang an vawlei zong tatmyo za lawng te an hmang. Mah cun na min le na chungkhar kong zong kha van kan chim ta la ti hmasa ti hal. A si keimah ka min Uk Lian Ceu. Tu hi Tikir ka si ko. Ka chuahkehnak cu ka chuahnak hi Thantlang si. Thantlang chuak Thantlang chuakmi ka si. Nate Matupi ah khan saupi kan um le mah hnu ah khan Kachin ram le ka pa wun ṭhan si ti ah khan kan i ṭhial kan i ṭhial kan i ṭhial le tu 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 bik Manle ah kan um. Manle ah tu hi ka nu Manle an um. Te Tikir khua hin atu a tangmi ah hin ka pu um. Ka pu um ka pu le ka nu ka nu le chung mu tam deuh an um ko khua hin. Ka pa le chung tu hi cu an tam tuk ti lo khuahlun lei ah khin an um. Te khuathar lei zong an um ko ka pa le chung hi. Le keimah hi atu Norway in ka rak tlunnak atu hi thlakua thlakua nak cang khoi. September thla in ka rak tlung le. Thawng kan theimi cu vei kan ti lai. Na rianṭuanmi vialte kha van kal tak in khua le ram ca ti seher in hi bantuk nawl na tuah ti khi kan thei le hi bantuk na rak tuah hnu chan hi zei ruang dik dah si i tunai te kha pawngkam lei kong zong na zoh pah macun khua ca zong na ruahmi tampi um lai. Zei ruang ko ah dah hi tihin na rian kaltak na van ratnak te kong kha Zi ma kha ka ruahnak a dik ah cu kan Laitlang lei hi atu hi mah hi mi hi hman in hin khuazika vawlei puak khan thlai aa thlak khomi kha si cu mi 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 siang kho mi kan tuah mi te hi mah lo khan kan Laitlang ah hin a thu tipin kan herhmi cu kanmah tikir kan herh dih rua ka ti thlanglei na hmuh ti ko kha kan vawlei kha. Vawlei sen bak si a min ah vui lo si ka hi. Mah te khan vui lo ah hin zeitel in khan uta si hmang lo bak in khan. Na chuah pa hi man zo pa to si lo. Pan chim ko. Kha atu kan vawlei ah hin kan vawlei hi tluk a ṭha lomi ah hin zeitindah kan vui ter khawh la timi kha mah kha ruahnak kha ka nei pah. Pinah khan ka lihla te ah khan a si khomi si ka kha ka ti. Kan vawlei hmuh lei lungmawi le lungmawi aa telmi le vawlei le vawlei sen bak si le kan vawlei hi ṭha lo tuk. Mah kha thawngpang kha kan van theih lengmang. Theihnak sau tuk cang ko ee. Asinain mah kha khuami nih khan sai an thlak tik hna zong khan a ṭha fawn lo. A langpar zong khan macun macun nan tuah lo kan ti zong ah khan non tete hna cu kan tuah ve ko ti si. Arek kan toih ve ko a ṭha hlei lo an ti cu kan toih ko a ṭha hlei lo an ti. Mah ti ah khan atu i biology lei in khan rungrul tete microorganism pawl kha vawlei chung van khumh ṭhan i mah khan in khan cun a ṭha kho men a ṭha lai timi kha ruahnak ka nei. Mah ruang khan atu bantuk thiamnak zong atu hi composting process ti kha mu hman kan kan tein mu ṭha tein ni sini chia chia tein khan ka van cawn le tuah dan te kha mah khan ka van rat hnawh mi si ko cu. Atu ka tik kan khua ca lawng si lawng khan kan Laitlang mu zapi tein. Atu te na rak tlun hnu ah hin tikir lawng si loin a dangdang ah te tincan tete na pek khawhmi le A si. Na cawlcangmi tete um maw? Um atu tiang hin cun salen ah khan kan hnu thla khan ka kal salen ah cun hriangkhan hriangkhan le cun aibul lei mu cun kha lawng si rih ko hi. A dangdang hi cu A dang CNF camp lei zong Oh si CNF camp lei he a dangdang lei Thantlang lei Hakha Thantlang lei hna hi cu hmai zet hmai zet zet not lei hin lei ti pah a manh lo tuk le tu lo se cu ka lei hin ka buai tuk ruang khan si. I a hang in chuahternak timi kong zong khi te na tuah na rak tuah ciami um pa maw? Zeitin? Si a hang in chuahter mi hi hi hang kan toih mi hna si hi. Oh, mi a hang in toih mi pawl si. Compost tea tea in khan extra in khan a hang khan ci kan ciah hmasa hna. Zan zan nazi pariat chung kan ciah. Nai pariat kan ciah hnu ah khan nitlang tlawmpal khi kan ro ta ṭhan le mah hnu khan an vorh mi si ni mah khan an vorh hnu ah khan a hang kan toih ṭhan. A hang kan toih ṭhan Hang kan toih mi si. Uikhat lawng toih khawh rih. Atu hi ta ui va toih ṭhan ding si na teng si kha a tluan deuh ruang khan si. Mi transfer a tuah ṭhan ding si ko mi pawl. Siseh. Atu i Laitlang i cinthlak pawl siseh, dumtua pawl siseh, saduh biacah duhmi saduhthah bia maw hi bantuk zeitindah hmailei kanmah Chinram tummernak caah saduhthah bia van kan ruah tuah lo. Kan Laitlang tu hi kanmah kan hmuh khawh tawk i siseh ti ka duh vemi cu kan Laitlang hi atu organic bak in kal usih law Tetmi awza hmang lo, pu tase hman lo bak in khin atu bantuk kan kan nih cu kan nohcia tuk rih lo cu ramdang ram ṭhangso hna cu datmi awza le khi chemical lawng te an hman tikah khan an vawlei a rawk dih, camai tiang a ṭhih dih. Mah tikah khan atu hnu ah hin kan kal la an ti duh zong khan a har tuk cang an vawlei kha toxic khi a seih lawng te ah um dih cang. Mah bantuk rungrul bantuk hi organic ti kan kal la ti zong a har tuk cang. Kan nih Laitlang hi cu kan van ṭha le atu tiang hin a hmang men tlawm te cu mu. Mah tiah khan organic kan kal la ti cu a ngahmi si. Mah ca khan ka duhmi cu atu i thlai thlami te hna zong siseh, tlanglo neimi te hna zong siseh, Suipiong tawi ah zong kha a si ko ahcun van ngol thluahmah i appearance side mu inn pawng ah maw lo pakhat khat kha a ti bak an tlaih i ṭha te sinit cia te atu bantuk organic sinit te bak khan kal hna selaw cun atu i sipuai tama pawl zong kha amah i khi strawberry cimi hna zong seh a dangdang pawl zong mu masur cimi zong si hna seh atu mi hi putasi zong siseh a nun ca zong a hmang kho dih mi si cu mu kakwe se ni mu putasi si lawng khan kakwe se ni zong khan mi hi phun khat te nih hin phuntling te a chuah khawh a nawn ca zong ah a hang van tuai a hnah zong zapi te kah khawh dih si mah ti ah khan organic zong si fawn lai ngandamnak zong si fawn zapi te mi sinit te hi mi system te kan ti la ma ti mi hi metu te hi hmun tung mi ui khat ui ni pe in khan a za cang mi a si ṭungmi zungzal peh zong hau ti lomi a cu miat zong tampi ding a si fawn ṭungmi te hi kanmah sipuai tuahmi zong siseh SIPV mu sawsawh i kam yuyu tawngtu pawl zong nih khan hmang hna seh ti cu keimah nih ka duh piak tuk hna mate. Natein sanit mati van thlen hi cu caan caan cu awl te lo. Natein an theih ahhin cun theihter khawh cu kan i zuam ve la cu kan i zuam ve la le an theih tikah hin cun an thleng ve te ko hnga lo ma. Hi bantuk tuahnak kong ah hin teh cozah sinah maw kanmah Chin State kanmah Chin ramkulh cozah zong cu kanmah Laimi lawng te an si. Hi bantuk hi zeitindah kan tawlrelpi kho hna selaw zeitindah kalpi kho seh ti bantuk nangmah lei ruahnak cheu deuhmi na nei maw? Keimah lei duhmi cu Cozah. Cozah lei zong siseh atu hi bantuk SAPU lei hi organic lei in khan biatak tein khan ka lawng si lawng khan mu latuih in khan organic sanit te kha organic van tuah te kha atu bukasi kha tam deuh cu an tuah cang sau an tuahnak sau tuk cang. A awm in lo awm cheu cun awm in ko e. Na zapi Laimi nih kan hman lonak hi kan tuah lonak hi a ruang cu organic van tuah zong ah khan a fawi te mi si lo. Mah ruang khan sala te ma cozah pi nih khan atu keimah ka tuahmi pungsan te hi keimah ka hmuh ning ah khan a fawi te ka ruah keimah nih cun zeihmanh zong a yin hi tampi zong herh lomi si tikah khan bantuk te cozah pi nih khan organic bak in khan tindan nilan te kha khua kip ah khan van kalpi selaw Kamah pumpak in khin hechet ti khuakhat khuakhat kan vahnak ca kha cun cozah nih khan chemical he chemical he khan lam van van ṭhenpi hna selaw keimah ka duh ning cu kan cun rianrang deuh in khan kan i thleng hnga ti bia keimah duh ning. Atu hi cu keimah ka hmuh ning cun kan Kawlram pumpi zong he chemical lawng an kal ko hi. Laitlang zong chemical deuh hi a hmang mi cu hmang hmang lo mi cu hmang lo bak si le. Hmangmi zong tam ngai ko la dah. Ti chemical hi lai cozah zong nih chemical pe a kuat tu hna cu tam za lawng pe. Tikir ah hin teh zeitluk in dah tuah ding a tuah ve mi hna thatho ngai in a hmang cuahmah mi hna an um ve maw? Eh, a hmang min um ko. A hmang mi atu hi dong hi dong thum cun um ko. An um ko le atu a hmang mi cun om in ko. Belh zong a hmang mi cu belh zong thuh a hau ti lo. Kopi in cong ko pa le khi ka le khin khi. Kopi in cing le an kopi hmun zong kha thuh hau lo. Belh um ti lo. Mah kha man le tui tu zong hi. Atu i atu i an tuah cuahmah mi si. A ṭha tuk ke keimah keimah a ṭha tuk timi cu chimmi cu a fawi te na tin kan mu. Amah i a tuah takmi kha na va hal ah khan a fiang deuh ti la. Caan na ka pek caah kan i lawm tuk. Ka lawm tuk.